Pathian chibai bûk in a thu thiangtho ngaithai tiu. Ephesate kiang a sawlchâk Paul lekhathot, bung 5, châng 16 leh 17. Pathian thu ngaithai tiu. Nite hi a phat tâk lo ziakin, hun lemchâng a tam thei pen hawl zing un. Ziaziakchun, ngolhuai tak in um kiu inla, Lalpa lunglam chu hawl in hiatthiam gua zaw in. Lalpa'n a thu i sim thâk i chan chiat ua dingin mal ei jawlsak hen. Pauchapna nei tiu. Ei hepi a, bangkim ah kamau ei pui zingtu ka Lalpau leh ka Pathian uh Lalpa, hun bangchan a hem ah kipat ah ka la guanggal uh, New Lamka Pastor Bial Christian Khanglai Pawlte'n online worship program ka la guanggalteu haw mang thei ta ding a, a hun lei pui tung tâk ziakin a masa'n la kiang in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Tuni tâk hun ah Lalpa, ka programteu hi la khut in ka hung lan ua, nangma'n la lopina ding chau a ei mat zawpi dingin, a bul a pat a tawp tiang ah kamau ei pui dingin, la panpina ka Lalpau Jesu Khrista min in ka hung ngen ahi. Amen. Tuzan hun a i kimatchâkna ding program zia gual hi ahi. Puitu T. Zuan, leader, New Lamka Pastor Bial Christian Khanglai Pawl. Quartet, Tangval Henlalzoi, Tangval Lallemsâng, Nungâk Tingngaibiak le Nungâk Lalkima pat in ngaithâkna um ding ahi. Covid-19 le Christian sungkuan ti thupi ah mang in drama a la en kit ding i hiu. Chule Pathian chawihoina la ei saksak dingin Nungâk Kimsângnei hi ding ahi. Chuleh kipâk thugenna, leader, New Lamka Pastor Bial KKP a pat in um intin, hun khâkna ei neisak dingin Tangval C. Kailianson, BD zillai hi ding ahi. Pathian lopina dingin, Damlai tuipi ah ka thagau a vâkvai ti la hung sâng ka. Kiang a ka kipia, a thu chu keima'n ka dim ta. Sual henkol suk in cholna mun ka tung ta, lungcholna chu Lalpa ahi. Lungcholna chu ka thagau a chawl ta, tuipi a tung ta, khuang a. Golna a chawl muangte ding, lungchawlna a chun ka thagau a chawl ta, tuipi a tung ka gual ka. Kulkite hangin buapi hung zu maleh, Jesu a kei ka mit zing ta. Min hukdampa'n a hun ko zing lai hi, ama'n a la hukdam i na. Lungchawlna a chun la thagau chawlsak in, ka lopna pen ka tung tai ti. Lungchawlna a chun ka thagau a chawl ta, tuipi a tung ta puang ka. Huipite hangin buapi hung zu maleh, Jesu a kei ka mit zing ta. Huipite hangin buapi hung zu maleh, Jesu a kei ka mit zing ta. Khanglai aw, nisin thuthak entu zosia chibai ka hun bûk hi. Breaking news, COVID-19 Manipur ah kithezak. A thu kim zawna la ngaithai tiu. Natna lau um tak mai COVID-19 ti ah kigen minthang chun, ei u gam le da um tak mai in a hung nawk kha ta. Masang ding etna ziakin government in lockdown a puang a, ziaziak ah chun zilna inte, biakna inte haw zosia leh mi kipunkhawmna zosia chu khâk ahi tai. India â ding ah kochuam lian pente lak ah khat, Presbyterian Church of India chunle amau nuai ah synod um zosia, zia thupiak chu zui dingin hiatsakna leh chialna a la bawl ahi. Chun, PCI nuai Mizoram Synod, a bîk tak ah Manipur area inle a kochuamte chu hotute thupiak za leh bawzui dingin chialna bawl in, social media Pathian biakkhopna lam ah YouTube, WhatsApp leh media chuam chuamte mangcha panha lâk a la dingin kochuam mite a la chial ahi. Thuthak simtu Irene, thiltute zosia la bawn un um nuam leh mangpha. Kikhawm talo ding ti mai chule. A bang chu hileh tuni ka kicommittee nau a kha lawm lawm mai. Ka ginchat khêl in i mawl theina lai u e. Bangti em pa? As, pa, nang sek hile chu aw. La committee nau po insung holimna taituang in la hung chan lut zing sek a. Committee na sung ah mipi leh la zi, la chate het ding poimaw cheng secretary pa'n a hung puang ta kha la. A la chip ti, bang numei hung kipilsak gu vel. Va gen ti pa. Bang le pu e. Tu chung lockdown ah biakna khâk leh khâk lo ding thu ma hi dik um. Ka kibilak lak nau kha la. He pa, Pathian hepina thuguk enkol ding ah kochuamte mangcha Lalpa'n a hun tel la hi. La lawi leh pai, Pathian min ah la seppite zosia, felna leh fellona thuguk la koltup zaw tei tei ngai ahi. He u, i pa'n pha tak ah rong a bawl theina ding ah mawpuakna nang leh kei inle i nei ahi. I hetlo didawl het hin phatna sâng in chapona'n ei lawtit sek zaw ahi. Min khâk de tiu leh khâk di hi zing. Secretary pa'n biakin thuthak um masang si khâk tin a hung puang ta kha la. Kikhop hile khop tho ka tai lawm lawm. Hello, ken vang pha ka sak zing ei le. I lang a ku aw, hung kikudok di ke. Ahina chung chung in maw, biakin kikhâk ahi pua, mipi kipunkhawm phal lo ziak ahi zawi. Nop leh mimal ah Pathian va biak zing thei ahi. Lemchâng a la'n insung kikhop le i pat u ngai ta ven ti maw papa? Insung kikhop e, lockdown phat phat ah chu maw, kum tung, tha tung, kâl tung ah insung kuan kim thak thak ah kikikhawm a, a châng leh kei bep ka buai tak leh ka hung lo thu bep sek hi. Sawt di lei pu ven ti zi lockdown chu. A bang chu hileh papa lawi le, pu leh pa khang a pat Christian hita sam a, biakin hong di le thupuk zo ma ma lo u. Kol leh vaina u tu leh khâkna di ku em? Biakin i khâk ah eite bang suak di? He u, insung a le kikhop thada pen, biakin kikhâk di chu a thangtawm pen in la hung pang kit ta mai a. Kochuam kicommittee na la nelsi ma ma kha. Zia tak ah committee memberte'n pha tak ah Pathian dong zing kawm ah thupukna a siam uh ahi'n i zui ngam ngai ahi. I nu gen gual ah chu ei u insung le thagau lam ah i khan dikna ding uh lemchâng a lâk ngai ahi. Insung kikhop, insung maichâm la nei ding i ti cheng leh nang tawh papa tawh nanau hi opposition party hi zing. Kochuam kikhopna i hun ding hileh Christian insung din le ngai khel lo di hi. Ka he puai, nang uh a lubawk pen tigel hi ti zing pi hi. Thada pen e, numei, ka bawl bang ahile sek u hem, na nop nop la gen ing sek uh. Lang Pathian mi sak kit ta nau e leh. Kei ka buai gual in buai leu chun, la la zil man u em, tha la kuan man u em, khawlai la vâk man u em, nungâk la hel man u em, ka bawl van vek ei kha he tang un. Vaipu sek le chu a, ka he puai maw. Ei u kochuam hi sep pat ni le kikikhawm, sep kit ni le kikikhawm, ni lai ni le kikikhawm, ni nga ni tawh ziltawp ni chu lah nang uh unau la zil a tai vel ing, kigin ni kikikhawm kit. Pathian ni chu lah zingkâl tha pat nitâk lup di kuan chan kikhawm tawh kibang hial. Tu chung chu lockdown a um ah i kikhop theilo di tak tak uh ahileh, lemchâng a la gam a va giakdaw ding ka ti ahi la nu tawh. Office la kikai thei diak pua'n tin. Ei puai papa, insung kikhopna la kimang ngailo, maichâm la kisiam ngailo, birthday maichâm leh lawtitna maichâm haw chau ah insung la venbit guat leh bit zo din ka gingcha puai. Naute hile hung tanzau man ding a tau hilam. Khai e, khai e, khai e. Chomcha kikhop lo sung ah chule i khaw ti ziang u. Nang tawh bawinu pauchapna chule inchung khi a tung zo nam i et thak u ngailo di. Hei ha, chomkhat mawngmawng kikhop lo ding chule. Lawm lawm mai u Lal, kikhop um tâk lo ding chu lunghel le um thim zing maw. Kei chu maw u Lal, phei lam veng a la lamte sawp bang ti ahiu em? A pau tawh le kikhawm ding hung kiton ngai mawng mawng lo chu la. Mi pasal khat zi leh cha bei gual a phei lam a pat sawp ang en chang a hung pheisak ziang sek ahi chu la. A bang chu hile le zinu sawp dik lo him him ahi. Chun maw u Lal, naute le sak lam ah tual upa pa chate kaina lam ah khi kikaisak leh ka ut ahi. Tual upa pa chate khi tawh kigop uh henla um khawm leu ka ut ahi. Thanglam veng khu vang chu mittetna le mat lo ding ahi. A mawl thei talua. Bang a tiu em Thanglam vengte chu? U Lal, a ngaina le um lo ahiu. A changkâng pua. Tual upate khi ken i kochuam uh etton tâk pen ah ka gel ahiu. Hang en tang, biakin kikhopna mawng mawng a le, a chate ziang khi le absent ngai pua ven tiu. Kituak tak in a hung khawm dial dial u. Zia khel khi insung example hoi um di hem? Tual upa pa khi upa election kit phat leh i tel tin guat tei tei ding ahi. Campaign le ha bawl a lei bawlpi ding ahi la hem? Phone chu sik sik inla, min thu gen phat leh mum mum gual um inla. Ka he puai maw. A neu pen nu khi le New Bazar a tangval chuam chuam tawh mu sek kei ve. Midang khat tawh hi ven ti. Min tual upate nupa'n khin insung kitup tak a etkol uh ahi hi helo maw? Min a gen uh leh insung maicham leh insung kikhop le nei ngailo a tiu ei ve. Chiti, chiti, va kisil ti. Min kha ti gen uh, zu ti gen uh, hi ti gen uh ti haw kha ei mitmu nge gente hi tawh vak test kin sek kiti, chikin. Hei, chawl hile la um sek chu aw. He u, min solfa thiampa, la pawsalna mi tawm ngaipa, volunteer te'n zu kham ziakin a zep ui a ti veu. Bawi, nang le tual upate nungâk felnu, kikhop taima nu'n lockdown sung in suan a pai hi a ti veu. He pa, nang le la gam giak mang kâl in, la insung hung veng phat piak sek, la cha leh nau hung dot tei piak, kochuam kikhopnate, kochuam kin leh vaite kikhâk phat in, a chek tau gam tau hi lam. He nu, thupha leh thuhoi la he chung chung in ka pa thugen la nil ngai pua. Mitthum in a pu a zui gual in la zui a, insung Lalpa i khum i phudet lo ziak a kilang tai maw? Mite'n Khristian insung a phudet phat u leh, kochuam a bêl sek ua, kochuam a nai dik dik sek ua ahi. Eu in vang, insung a mêlsia ding sêlkhuna'n i la mang zo ahi lam maw? I min leh hinna sêlkhuna'n i la mang zo ahi lam maw? Bawinu, kei leh la pa hi chun leh zu mawl ka hiu hi lam. Mite chawianna leh mite pâkchatna po lo man in ka la kisan tau a. Insung maicham leh sungkuan kikhop ni cheng a nei zing di hi napi in, biakin a la unau ua ka hung puitung ua ka phatsak ua, in leh lo ah ka mawpuaknau ka zo ta po hi lam. Bawi, la u leh nau ka thasuk tau a, Lalpa'n zia insung lul tak mai hi pâklunsak kit ding ah ei kona hi mai zu ta'n a maw? Ken na na sêm zing ah ka kigel lai in, keima min phatna ding leh mite lak ah ka thu chiana ding po in, lei kona ka la mang a, ka hina leh ka rongbawlna kisêlna'n ka mang a, ka insung in tuni hin a thuak ta ahi hi. Lalpa, keima leh ka chate hi lei ngaidamna bep in ding kit thei bep ing kau e, ka mualpho tau hi. Hilele, nang â ding ah kipiak thak kitna dingin vai gei a um ngai pua. Zia insung lei piak hi la doi dan dan ah siampha dingin ka lungthim leh ka hinna ei sukdanglam piak in. Bawite haw, bawipunu, ei ngaidam un aw, kei sukkhial ziak liau liau ahi. Lalpa thalim ka hung bêlpi ding hi napi in, mun chuam ka hung choplutpi a, tu'hin chu Lalpa thalim i bêl ding uh ahi tai. Hung un, insung kikhop in pan hitiu. Lalpa Pathian i insung in be thak kit hitiu. Hung un, Lalpa Pathian i biakna huang sung uh biakin le kihong pai kit ding ahi tai. Jesu ka nei ti la hung sâng ka. Lei nopna mang ta un, Jesu ka nei, bangkim zosia sâng in ama ka doi. Gam thip gam thim ahi, Awle, zia gual program mang thei ding leh zo thei ta ding ah ei puitu i Pau Pathian kiang in kipâk thu a masa'n i gen uh ahi. Zia i program uh hawmthaw um tak mai, mangtute leh thiltute leh ngaithatute haw zosia chung in Pathian min in kipâk thu i gen uh ahi. Chule, zia gual program mat theina ding ah dawkan kitup tak ei siamsaktu khawmpi nu leh pate chung in kipâk thu i gen uh ahi. Pathian in zia i program uh hi ama lopina ding leh mangtute leh thiltute haw leh ngaithatute haw zosia â ding ah thagau lam malsawmna a chan theina dingin mal ei sawmsak ta hen. Amen. Pauchap hitiu. Aw Lalpa ka Pathian uh, Hepa, ka pauchapnau mawl tak maite lei dawnhu piak a, phatak cha ka programte haw kitup tak cha zo thei ta ding ah kamau lei pui piak ziakin la kengbul in kipâk thu ka hung gen uh ahi. Aw Lalpa ka Pathian, ka program matna sung uh la doilo gual ka bawlkhâk uh um chun ei ngaidam inlang, Lalpa ka Pathian, ka bawlte zosia nangma doi dan ah ka bawlte um chun Lalpa, a bawltute, a pangtute zosia'n malsawmna don gual a, a entute zosia'n le malsawmna a don ngeina ding un nang in la Thagau Thiangtho in malsawm dingin la malsawmna ka hung don ahi. Bangkim ahileh vang nangma thu thu dingin zosia chu Jesu min in ka hung don uh ahi. Amen.